Cheras amias e chers amis da las bes-chas litteraras, cheras organisaturas, grazcha fich per l'invid cha pudains esser qua e discuorrer da nossas bes-chas sulvedgias. Appunto l'antologia es gnida ora dal 19, que es üna collecziun or da la litteratura da chatscha rumentscha, cun poesias, raquints, essays or da differentas regiuns in differents idioms, chi muossan üna varieted surprendenta da tuottas sorts bes-chas e robas. Que sun üna quarantina d'auturas ed auturs or da tres tschientiners chi sun rivos aint in quist cudesch. E nus vains co eir tuot differents geners da litteratura, da burlas fin al drama da famiglia, l'istorgia fantastica, la superstiziun, dialogs cun bes-chas, aventüras alpinisticas e crimis. Durant quista presentaziun, appunto cun Susanna Fanzun e Attilio Bivetti, vains nus natürel al böt da musser surtuot l'aspet da las bes-chas, bes-chas litteraras bain inclet. Els duos han concipia ün text aposta per quist cudesch, oters scu appunto oters istorgias chi sun gnidas notiers our da bgeras publicaziuns, gazettas e revistas ed eir Leo Tuor ho scrit ün text aposta per quist cudesch. Attilio Bivetti ho fat ün po resüster, ho reactivo a sia Nuot Nes, chi d'eira già mez in pensiun, e Susanna Fanzun ho tradüt sia diari da chatscha ligermaing ficziunaliso, crai, ch'ella aveva preschanto aint il Piz del 2009, chi d'eira eir dedicho a la chatscha. Oter cu talas bes-chas da nüz o las bgeras bes-chas chasemas, nu posseda l'umem la bes-cha sulvegia. La bes-cha sulvegia nun ho üngün nom in quel sen scu cha Sidonia ho dit ens. L'umem nu til ho suot controlla. Suot relaziuns normelas es la bes-cha invisibla. E que là ho'l pruvo da musser eir Luca Pitsch aint illas illustraziuns dal cudesch. Il chatscheder, las bes-chas laschan inavos stizis differents, passidas, excrements, pel, cornas, bös-chs struschos e minchatant üna victima s-charpeda. Ma il chatscheder e la chatschedra stu ir a chatter els. Ed eu pens, eu nu sun chatschedra, ma pens cha questa es eir üna part essenziela da la chatscha, o chi fo ora eir la tensiun da la chatscha, appunto da dir a garder inua ch'el voul ir, che ch'el voul tschercher, nu po be ir giò in stalla. Ent in quistas istorgias as vezza eir üna part da l'istorgia culturela, perche cha eir la chatscha s'ho müdeda, las populaziuns da sulvaschignas s'han müdedas in quists 200 o 300 ans chi sun co coinvolts. Nus vzens hoz natürel eir la bes-cha suot tuot ün oter aspet scu scu avant 100, 200, 300 ans. Uschè cha las istorgias as trattan appunto dad ir a tschercher, spetter e clapper sulvaschigna. E las bes-chas, ed es co miss sü forsa na propi tuottas, ma que do eir là tschertas prioriteds. Also la bes-cha chi vegn avant il pü suvenz int illa litteratura da chatscha rumentscha es il chamuotsch. E quel es lönch sto ed es in tschertas regiuns grischunas auncha adüna la sulvaschigna par excellence. Quist tar Giovannes Mathis uschè, tar Alexander Lozza e eir tar Leo Tuor. Vus savais forsa cha'l tschiervi d'eira mort ora in Grischun ed es pür pü tard turno, al principi da l'ultim tschientiner, d'eira reservo per tschertas chatschas signurilas. Qu's vezza per exaimpel tal eroe da Guglielm Gadola, Paul Luziet, ch'el schluppetta üna vacha da tschiervi, ma el nu so identificher la bes-cha, el nu so scha que es ün esen o che precis. E lura tilla mangian pü svelt pussibel perche per cha'l chatscheder nu clappa inchün chasti fin l'ultim. Uossa sün las passa 400 paginas vegnan manzunos pochs chavriöls, a vegnan però avent ter bgeras muntanellas ed ün pêr levras, singulas andas ed oters utschels, schigliats, calche vuolp e calche tass, ün guis fich eloquent e lura appunto surprendentamaing bgers uors. Il luf d'he chatto be aint illa buocha s-chüra dal cuntschaint da poesia da Men Rauch cha eir Linard Bardill veva alura chanto. A chatscha da l'evla es lia be Sep Eugster e hey. Appunto, sa'l ir a chatscha ho da che fer cun clapper bes-chas, cun mazzer bes-chas, per la charn, per las trofeas o eir appunto pel plaschair da la chatscha. E que es ün tema chi nun es be simpel o chi sarò eir adüna darcho üna roba da discussiun, forsa hoz dapü scu pü bod. La supremazia da l'umem nun es pür o cha l'umem piglia per se appunto vers las bes-chas nun es pür hoz ün tema chi's vezza appunto aint in quel dialog da Sigron, Giusep Angel Sigron fo üna inquisiziun d'üna fiergna, also cul guis üna discussiun, e nu cha'l prüm voul il chatscheder dir a la bes-cha che brutala ch'ella saja, il guis però til do lura bain resposta, uschè cha l'ultim scappa lura aint il god. E quist tema es eir per Susanna Fanzun qualchosa important. Ella es üna chatschedra paschiuneda, ella vo regularmaing a chatscha e schluppetta eir adüna darcho. O regularmaing, as po eir dir. Susanna cugnuschess sgür our da si'otra activited, sia transposiziun in film da temas chi tilla preoccupan. Ma co es alura appunto ida sül diari da chatscha chi's chatta eir in bgers texts eir pü vegls, il diari scu üna fuorma da metter in scrit impissamaints etc. E la dumanda appunto eir sumi es hoz il dret di o püchöntsch da mem o listess na t'occupa eir in tia text. Eu vuless güsta der il pled a Susanna. Forsa auncha duos pleds tar nos pitschen program. Nus vegns cumanzends culs texts cha'ls duos auturs han preschanto ant ill'antologia e minchün commentescha ün po sia contribuziun. Er eu leg ün text e zieva hem els duos tschernìa auncha duos oters, duos otras contribuziuns per approfundir quist discuors sur da la bes-cha ant illa litteratura da chatscha. Grazie fich. Ma che teater! Trais eivnas da chatscha, blers dis da plövgia sot ün pitschen tet in mia logia da teater. Davant mai il palc. Üna grava stippa tanter dus gods. Mia ögliada va plan via nan regularmaing sco üna tuor da glüm a la riva del mar. Lura minchatant per am distrar guarda tschella vart da la val via e sü fin pro'l spi dal Piz Pisoc. Star al lö am maina plünavant. Cur ch'eu part per meis prüm di da chatscha, insomma meis prüm di da chatscha, nu saja sch'eu sun buna da trar sün üna bes-cha, sch'eu sa coppar. Pro muos-chins esa simpel. Pro muos-chas n'haja fingià ün pa fadia. Co saraja pro ün tschiervi o ün chavriöl? Eu n'ha imprais a trar sün schaibgias e sa chi dà il tun da culla e da ballins, il schluppet e la flinta. Dürant las preparaziuns per l'examen da chatscha n'ha imprais bler da las bes-chas indigenas, da la flora e fauna. Ma co reagiraraja in realtà sch'üna buna bes-cha sta davant mai sül palc? Eu sun creschüda sü in Engiadina Bassa sco figlia dad ün chatschader. Da mattina, e nu saveva amo gnanca discuorrer inandret, veva ün enorm plaschair scha meis bap gniva sur il prà vers chasa cun ün motsch, ün chamotsch sülla rain. Che festa! No uffants charizzevan la bes-cha e tadlaivan cun bocca averta las istorgias da bap. El savureva da siurs, da marenda, da bes-cha. El veva sul buna glüna e brancleva a mamma. Ils rosts da mamma d'eiran squisits, lapro deva verdüra da nos üert. Plü tard n'haja accumpagnà meis bap, a meis frar ed a meis hom a chatscha. Cur cha meis uffants d'eiran pitschens, n'haja decis da far eir el l'examen. Meis prüm di da chatscha es rivà. Uossa vegna serius. Eu n'ha pakettà la bugia, cugnuosch las prescripziuns, n'ha trat aint il schluppet da meis bap e til n'ha pulì. Teoreticamaing es tuot cler, praticamaing nun ha ingün'idea. Quai es il cumanzamaint da meis text ed el es cuortamaing dir alch sur da la relaziun cullas bestias aint in quist text. E el es dir alch sur da trais tematicas. La, la üna tematica es la tema, chi'd es omnipreschainta, lura nossa relaziun cul mangiar charn, cul consüm da charn e la terza tematica chi'd es statta la finamira o il punct final e il böt central dal text es la sconfitta, l'aspet cha alch nu gragia. E la bes-cha, las bes-chas, quai sun es l'elemaint chi collia tuots quists trais aspets. La tema. La tema del babau cha Sidonia ha manzunà in seis fich bel discuors referat, o la tema del dragun cha Scheuchzer descriva fingià. Avant co ch'eu sun ida la prüma eada a chatscha, d'eira a New York vi dal far ün film sur da Küke Miescher, üna psichiatra da nar, la donna culla corna, üna corna da chamotsch. E ella ha dit ch'eu vöglia ir amo a far ün pa shopping. El ha dumandà che voul dir. Ella ella es ir aint in üna butia da craps, perche ch'ella es cumprar amo ün crap türkis. Quel n'ha let chi dà pövels indigens cha ingio cha las duonnas chi van a chatscha tiran aint quist crap da türkis e ch'eu vöglia cumprar uschè cha quel protegia e maina furtüna. E ella d'eira fich tutta cha eu vegn a chatscha e mai nu d'eira mo quai m'occupeva mai, che capita cun mai sche vegn a chatscha e co es quista relaziun cun las bestias ed uschenas. E davo ha alura Küke dit, ma ch'ella craja schon da savair chi cha quai es quist vulair ir a chatscha, cha l'uman tschercha tuot sia vita adüna da vendscher la tema. E hai, quai d'eira la tema da's confruntar, also as confruntar cun temas fundamentalas es eir la confruntaziun culla mort e quai a chatscha es natüralmaing üna tematica. E pro mai es la tema ün, also la tema sche vegn a chatscha üna da quellas fich preschaintas, natüralmaing eir quella da l'uors, cha Sidonia eir manzunà e tü manzunasch, da quista bes-cha chi'd es darcheu tuornada, quella es tuornada güsta cur ch'ella ha cumanzà ad ir a chatscha ed eu vegn sü per üna val s-chüra e dasper üna val, also que voul dir el sche l'uors es là, quels saja, quels van eir la not per las vias, quels nu van be per quai aint e schi sche quella via maina sü dasper üna val, quai voul dir l'uors nu do da gnir a mai la situaziun la pü privlusa, dimena adüna tema da l'uors. E tschella tema chi'd es fich reala e preschainta, adüna preschainta e chi chi sto adüna confrontar e provar da vendscher, es la tema da ferir üna bes-cha, da nu tocker bain, cha la bes-cha sto patir pervi da mai. Che voul quai dir? Cha eu uman decid, quella bes-cha vegn uossa coppada. Quai nun es lura in quel mumaint uschè mal co ch'eu n'ha lura badà, perche cha là es focusà sülla bes-cha e sülla praja, ma oravant es quai üna tematica chi m'occupa e ingio ch'eu n'ha eir mecanissems co ch'eu poss ir intuorn culla situaziun da vendscher quella tema. E là dà üna fich simpla soluziun, i's lascha minchatant ir ir üna bes-cha. Hai, quai es il chapitel tema e lura vegna pro'l seguond chapitel e quai es il mangiar charn. Quai es natüralmaing la chatscha, la bes-cha, il mangiar charn. L'uman, la bes-cha rapazza. In meis text muossa co ch'eu sun creschüda sü e quant cha la quant directa cha la via da la bes-cha sül plat es. Sch'eu mangeva ün fratemp a chasa, cha ma mamma cuschineva, lura saveva mo quai es quel chamotsch. chi savureva uschea ed eira là davant chasa, chi veva quel god sang cotschen sül nas nair, quai es hai, quai eu m'algord sur da tot, sur il purtret, co cha meis bap vegn sur il prà nan. E schi's cumpra la charn aint il Denner, lura es la mort sül plat nun es pü preschainta. E qual esa rivgnir a l'arrandschamaint cha no vain gnü avant dus dis quia cun Mario Theus, chi'd es il regissur da quist nouv film chi vegn uossa lantschà aint ils kinos. It a verer quel film, ün fich interessant film per chatschadras e na chatschaders, ün film chi metta bler in movimaint. El disch aint in quel film Wildjäger und Sammler muossa'l co ch'el va a chatscha da levras cun seis bap. E lura as vezza üna levra da naiv sot ün crap ed el disch: Der Schneehas weiss, dass sie 'ne Fresse will. Alli vegn 'na fressa, der Fuchs, der Adler. In ün oter lö aint il film muossa'l placats apunto davant uschè ün supermercato cun sü charn cun predschs bass. E hai e da tschella vart accumpagna'l ün chatschader chi ha sietà alch e cun ir a val aint l'auto dumondan els figls, els uffants chi sun davo aint aint l'auto dumondan: «Ma bap, perche hast tü quista fruos-cha sülla sül chapè?» Lura disch el: «Quai es ün ultim salüd per la bes-cha, quai es per l'orma». I's vezza eir co chi han rituals, i escorteschan la bes-cha chi han coppà aint, chi han sietà, escorteschan giò aint il cumün e la mettan sün maisa aint l'usteria, üna situaziun fich scurrila, ma cha para quels fan e la bes-cha ha eir üna manzina aint in bocca e il bap declera qua alura in fuond cun simpels pleds appunto das ist der letzte Bissen per la bes-cha per ch'ella riva bain in tschêl e lura davo disch'el chi voul la Ehrfurcht vor dem Tier. Lura stübgia'l ün mumaint e disch: Ehrfurcht heisst, wenn man e chli anständig isch. Fich bella situaziun. E davo aint il publicum vaina discus ün pain ed üna donna aint il public ha lura dit, quai pareva mai fich bel, es a far fich bain cun nossa relaziun dal mangiar charn. L'ha dit, hai cha ella nu sia chatschadra, cha per ella d'eira ussa quista üna bella pussibiltà da verer aint in quista cultura e tuot quists rituals dals chatschaders, aint in quist oter muond chi'd es uschè ester, per part vegnan vegnan els chatschaders e las chatschadras eir attachà o e cha ella haja ussa sco realisà cha in il problem nu sajan els chatschaders e las chatschadras, dimpersè pütöst els consuments chi lessan charn bunmarchada e l'industria da charn sco tala. Susanna, stuains guarder ün po süll'ura, s-chüsa. Es sun precis rivà a fin, perche cha l'ultim, la sconfitta, tematisescha davo il text che lieva. Also, penso che sul punct. Fich bain. Gut, grazie. E culla charn rivenza ter ün vegl veterinari chi ho passantò bger temp er appunto a fer la controlla da charn, da l'import da la charn e bger natürel a curer bes-chas da nüz chi's tira surtuot er per la charn in nossas regiuns. Be cha Attilio Bivetti, er politiker sto lönch, ho dit adüna darcho cha in sias texts, in sias istorgias ho'l scrit poch o bod ünguotta da bes-chas. Attilio Bivetti, passi güst a der a te il pled. Grazcha. Eu vuless preler la part duos da mia istorgetta e forsa fer ün reassunt da la prüma mited. Tü hast menziunò mia commissaria es in pensiun e uossa ho'l temp da fer che chi'l plescha. El es bger our la natüra, a contempler la natüra. El es tschercheder, uschè ch'el es eir adüna zieva contempler que cor d'üna mera forsa ün po speciela, que es la fin november, cumainzamaint december, ed el es zieva stüdger la sia spuonda da la scossa prediletta da chamuotschs e vezza duos bes-chs chi cumainzan a s-chatscher via e no e sü e giò, as ferman e quel chi pera d'esser il pü ferm do ün stech a l'oter e quel croda melamaing sur ün spelmet giò, riva in Aregn e's rumpa il fil da l'aregn e resta là paralisò. Logic cha Nes telefona dalum al guardachatscha ed els cunvegnan lura ün po pü tard da's chatter per ir a der il tum per deliberer a quist pover chamuotsch. E uossa cumainza a crar stüger. Il vegl chatscheder so cha tels accidaints fan part dal gir dal muond, saja que tar bes-chas u tar umens. Adonta da que es el trist. Poch pü tard as trapla'l ch'el es zieva d'analiser l'accidaint. Il commissari nun es internamaing listess naincha sparia. Es que ün accidaint normel? Pudess il chamuotsch pü ferm avair sbagliò, exagerò? Il pudess tucher üna tscherta cuolpa. Uossa sbattast dal tuot, disch Nuot be per se, bes-chas nun am cuolpa. Ellas ageschan instinctivmaing, voul dir ch'ellas sun sfurzedas da reagir in ün tschert möd. L'instinct provochescha la reacziun. Po esser cha que possa der in ün sectur fich stret reacziuns modifichedas, individuelas, forsa influenzedas da tschertas experienzas, ma il muoster scu tel resta quel. Bes-chas nu sun conscientas da lur existenza. Ellas nun han ün intellect chi permetta dad analiser lur agir, chi provochescha zieva ün'acziun forsa ün'autoreflexiun da l'agen cumportamaint. La bes-cha nun es buma u maligna. Cun que pudess ella, nu pudess ella neir esser culpabla da si'agir. Que per il privilegi da l'umem da crajer, dad incler, dad analiser chosas, dad agir individuelmaing e libramaing, da's deporter bain u mel. Darcheu teorias marschas, as disch Nuot, perche stuvains nus adüna ir a tschercher il pagl int illa schoppa? Meis inscunters cun bes-chas sun dominos dal respet, da la stima per quellas, per la natüra, forsa perfin per la creaziun. Cun quist möd da penser poss eu ir cun buna conscienza a chatscha. Cun ler artichels in gazettas ed eir co e là qualche revista specialiseda ho Nuot perseguito scu cha'ls ultims ans s'ho müdo il möd da giüdicher l'esser da bes-chas. Na be glieud chi ama las bes-chas, quellas herzigignas, na, perfin scienzios, experts sun gnieus a la conclusiun cha bes-chas hegian qualiteds e pussibilteds bger pü elevedas cu quellas chi's crajava da pü bod. Stügiand e provochand las pussibilteds intellectuelas da schimgias, hem els chattà our cha quellas han qualiteds surprendentas, il dun da fer experienzas, dad imprender, perfin quel dad invanter acziuns culla mera dad ameldrer u dad optimer situaziuns es avant mem. Telas abiliteds vegnan scasi instruidas e dedas inavant in famiglia. Diversas sorts da bes-chas peran da's cugnuoscher in vzand a se stess in ün spievel. Da quist fat as pudess dedür ch'ellas sun propi conscientas da lur egna existenza. Diversas spezchas da bes-chas sem druver, perfin construir üsaglias, que nu sem be fer mamifers, eir utschels pem esser misterems. Bes-chas peran da stüdger, dad inventer, dad avair emoziuns, suror il muoster do da lur instinct. In consequenza as po pretender ch'ellas pudessan agir bain u mel, cun resguard u senza resguard. En bes-chas forsa listess ün'orma? Quist stu bod der bes-chas chi ageschan i'l interess da lur scossa ed otras da quellas malignas, perfin noschas, chi reageschan dad egoistas. Che sumgientscha cul homo sapiens. La liberted da decider porta, scha que vo mel, a la criminalited. Hoz sun scienzios da l'idea cha la differenza da l'umem a la bes-cha nu saja üna cesura, scu cha'ns es mussos in legiand la Bibgia. Voul dir cha que nu detta üna differenza fundamentela. Tuot es fluid. E per glivrer pudess que propi der l'etica dals chamuotschs. Nuot darcheu be per se. Che bel cha sun in pensiun. Uschgliö gni sgür ün bel di la dumanda aint da Cuira, sche nu surpigliess da fer l'acüseder public cunter chamuotschs criminels chi mazzan a lur rivals. E varò da da festiner dad ir am chatter cul guardachatscha. Eu nu vuless fer grandas remarchas, ma que es forsa illa natüra da nos mister, cha cun que cha pruvains da mantegner la sandet e da chürer armaints, cha'l tema bes-cha o mem svilup ans tuocha fich. Mia meglder amia da stüdi ed eir tschantavans suvent insembel e vains discurria nots interas. E quist tema d'eira vaira süsom sülla lista. E üna vota vers bunura, pür vers bunura, e crei cha vavans già svödò magiö l'un l'oter, e ns gniess süll'idea, forsa ün po scurrila, ma che füss mê capitò, scha dals temps da la creaziun dal muond vess que già do l'eivna da tschinch dis? Nos cher Segner vess fat il sesevel di liber. Scu füss i a livrer al muond senza quel tamazi da duos chammas cun pegs grands? Uss vzess nus rivents co aint in grandas e vastas discussiuns che nu rivarons da resolver in quists 40 minuts. E tuorn tar l'uors. Per cas d'he chattò aint il relasch da Jon Semadeni ün dossier sur da l'uors in Grischun, cur che cumanzaiva a stüdger intuorn vi da quist'antologia. E là d'eira aint ün tipo scrit, scrit in prüma persuna e cun suotnò Padruot Fried. E lura he m'ha tantò il buonder dad ir a tschercher quista testimonienza, perche cha'l prüm crajaiva cha que saja ün ün text fictiv, ma finelmaing d'he lura chattò aint il aint illa Gazetta Ladina da Men Rauch dal 1934 quist text chi ho il titel La chatscha da l'ultim uors nel Parc Naziunal. Ill'occasiun per publicher quist rapport bod d'eira ün inscunter da la Societed svizra da la protecziun da la natüra a Zernez e Men Rauch ho preparo ün numer speciel sur dal Parc Naziunel e sur da tuot il svilup dal Parc Naziunel e ho dumandò già da tuot a l'ultim chatscheder dad uors in Engiadina Bassa, almain fin uossa, Padruot Fried appunto, da scriver sur da quista experienza passa 30 ans pü tard. El ledscha be ün ün duos passages. Vus savais sgür, vus avais tuots già vis quella fotografia appunto da Padruot Fried e sia collega Jon Sarott Bischoff, chi d'eiran rivos üna bunura chi volevan ir a Chamuotsch, d'eiran rivos sül stizi da l'uors e sun lur ies zieva quel. Plü svelt pussibel ans fettan sü sün ün spi chi era liber, d'ingiuonder davent as vezzaiva eir ün toc jo per ün vallun. Eu nu poss crajer oter, co cha eir nos bun uors, il buonder al tscherchet our il liber per verer chi chi sun quists duos buns blastemaders, uschè ch'el as preschentet bel e grond sco ch'el ais. Che mumaint! Il prüm ün zich surprais, perche nos Brün gniva be planet sü vers nus. Ün batter d'ögl ed ils duos schluppets fütan pronts per il retschavimaint. Siand el sü vidvart nus in vainch meters distanza am observet el, e que füt ün dals bels mumaints in mia vita, a vera co cha la bes-cha rapazza meditaiva l'uman cun ögl suspettus. Nos impissamaints vögl eir güsta palesar quia, tü nun ans mütschast plü. Lönch nun ans meditet el ed as volvet da l'otra vart da la spuonda sü, però adüna be planet guardand inavò, perche eir quaists duos bastuns gulivoura paraivan da l'interessar. Siand el rivà sün üna ragischaccia d'ün dschember, ils quals as pudaiva quintar quia sü, ans daiva el propi üna schaibgia magnifica, o as podess eir dir ün grondius purtret per qualunque ami da la natüra. Siand il privel ch'el podess sparir da l'otra vart dal spi, refüdet el da'l contemplar e laschet ir il tun. Ün sagl inot e nos uors crodet rodland giò amez il vallun. Our da la precauziun da chatschader sbaretta eir meis collega ün seguond tun. Lura ün schlass giüvel e gnit tut sco üsanza la palorma. Alura vers la fin scriv'el: Per conclüder stögl far uossa davo passa 30 ans daspö quista chatscha memorabla amo üna remarcha. Avess eu savü quella jada che meraiva sül uors cha quai as tratta propi da schluppettar l'ultim uors grischun, chi sa scha quai nu m'avess dat üna fichada e'm fat tschüffer üna tala tremblaröla chi avess fallà l'uors? Quai nun ha voglü esser. L'ultim uors grischun chi ha stuvü murir ais però stat per mai il prüm. Er co as vezza quista ambivalenza appunto d'üna vart la bellezza da la bes-cha aint illa natüra e da l'otra vart la mort. Hey, forsa Susanna, vulains ir inavant ancha cul text da Rut Plouda, cha ti volevas ler? Questa culur. Nus vains ancha ün po temp. Also el es il text e lura n'haimo üna cuorta remarcha sur della E Attilio Bivetti legia eir ancha üna poesia per glivrer, forsa cha's po lura eir ancha cul public discuorrer ün po. El è ün text da Rut Plouda del 1900, ah, da, dal 2000 e dal 2000 ha'la scrit e surelavurà probabelmaing il 17, id es auncha duos datas. Il chatschader. El piglia seis chapè verd, sia vuscha e seis schluppet e chamina cun pass grev e plan sü per la senda, traversa il god, as ferma, guarda cul spejel da champogna. La bos-cha, la pomma d'chan, il giunaiver, tuot sta attent e nu's crolla. Be ils utschels nu san as deportar e svolazzan intuorn. Cur ch'el riva our dal god, dà'l ün suspür e guarda vi da tschella vart. El masüra la chadaina da muntognas cun seis ögl da chatschader, as tschainta lura e fa ün zich marenda. Casü davo es la grippa, casü davo el es la grippa, sun las blaischs, ils valluns e las gravas, sendinas chi cumainzan e finischan dandet, tschofs erba secha, raischs, qua e là üna genziana. Plü tard tuorna el a chasa cun ün chamutsch süllas spadlas, il cheu da la bes-cha vot inavo. Our dal gnif pend üna manzina. El pozza seis butin giò sül fuond da la cuort e glischa cun seis mans ouravi il pail. El tocca las cornas, doza sü üna chomma e dà dal cheu. Davo sta'l cun seis cumpogn intuorn la bestia chi penda vi d'ün crütsch cul cheu aval e cun buttatscha avert e baiva la palorma. Per terra es ün flacin cotschen s-chür. El es tematisar la sconfitta sco ultim da quests trais elemaints. Quista es ün'istorgia da success. Ed eu n'ha badà cha eu sco chatschadra e cha quai es sco ün elemaint cha schi s'ha la perspectiva our dal cumün e's vezza gnir ils chatschaders cul chamotsch da Surignò, cha quai sun simmainch duos differentas perspectivas. E la perspectiva da quests chi sun in cumün vezzan els chatschaders chi vegnan giò pro'l bügl o chi han sül remuorch e sülla daja il bel tschiervi davant il ristorant e s'inclegia cha blers han l'impreschiun, aha, chatscha, là partas la bunura, vas sü, guardas ün pa intuorn, fas marenda e lura vegn giò cul chamotsch. Uschè simpel es quai. E schi's discuorra cun chatschaders, almain uschè n'ha eir sentì ils prüms ons chi sun i a chatscha, ma quai d'eiran tots da quels meckers enorms. Quels siettevan e quella sietta amo quai e tschai e quella tscha, oi, hast dudi, trais bouvs là e oh, e quel quai. Ed eu pensev, ma co es quai pussibel? Quai lura sche gieva tü, nu sa, schi's gieva lura, ma eu n'ha fat ün sbagl, na siettà ün lancet massa lung. Also mai occupeva quai, che na siettà quist lancet massa lung. Lura forsa magara cha ün, also lura gnivna planet. Ma quai capita, oramai esa capità üna ma propa discurrì da quai nu vegna. Ed interessant es uossa, schi's leja quista ediziun dad Annetta Ganzoni, cha aint la litteratura esa amo ün oter, perche cha là fan fich bler beffa e stucs e discuorran sur da la sconfitta e e rian oura als chatschaders e quai es üna tematica fich preschainta. Uschè chi dà sco quistas quists blers differents livels che chat fich interessant. E Rut Plouda ella descriva fich atmosferic, bod romantic, quist purtret del chatschader, ma co cha tü hast dit, ella ha scrit quai per il cudesch Co sche nüglia nu füss, sur da seis mat chi veva trisomia e chi tschercheva persunas d'identificaziun, usché propa drets homens. E natüralmaing ün chatschader es ün dret hom. Hai, e en aint in me istorgia, per far ussa mo l'arch vess sü me istorgia, quella n'haja appunto voglü finir cun üna sconfitta, adonta cha quai nun ha correspundü a meis prüm di da chatscha insomma, chi d'eira stat alla fin total choter, üna gronda surpraisa, ma eu n'ha voglü schmetter cun üna sconfitta cun quai cha quai para mai es uschè pac preschaint aint aint in quai chi vegn discurrì da la chatscha. E hai e per finir forsa amo il ultim purtret da Rut Plouda, il flatschin cotschen, ün purtret fich estetic, quist cotschen propa cler da da la bes-cha chi'd es morta, chi'd es amo frais-cha giò per terra, ün ün purtret enorm ferm eir visual, sco'l belet da las duonnas e chi tira lura però listess adimmaint la bes-cha sti murir, l'es gnüda coppada. Grazie fich, Susanna. Forsa be mo ün pitschna PS, üna pitschna remarcha a lur, chi cun quai cha tü hast eir dit avant sur da ir intuorn cun mazzar e bes-cha ed uschenas. Davo cha gnü sietà meis prüm bov ha üna cumpogna da lavur in cafeteria dit: «Ma co es quai?» Perche quella d'eira üna chatschadra chi d'eira stüvì far l'examen. Co co hast fat lura? Ma tü, eu n'ha il prüm telefonà a meis frar e n'ha dumandà che n'haja da far. E lura ha'l dit: «Scriva il prüm aint la Abschussliste e pür davo tour our il dadaint.» I schnada in pastrügl. E lura davo e davo n'haja fat quai sco figlia da paur, meis genituors d'eiran paur e sco donna nun es sang alch uschè ester. Lura ha'l dit: «Ma co d'eira quai tour our il buttatsch del del tschierv?» El m'ha dit: «Ma quai d'eira sco tour our üna maschina Kochwäsche.» I d'eira be cotschen e nüalb. Quest es ün bun purtret. Attilio. Ad me ha plaschì Jon Demarmels. Meis boc. Be sur il god el ais da chà, meis boc chi m'ais tant char. Eu bleras jadas m'ha sömgià cha giaiva el schluppettar. El as preschainta sco ün rai, ais grond sco ün vadè. Sas cornas met sün ma parai, sa barba met sün meis chapè. Sas cornas met sün ma parai, sa barba sül chapè. Attent sül post, eu dominesch la val fin l'ur dal god, suot mai chamuotschs var ot o desch chi stiran sü vers l'ot. La chavra va cun seis usöl, sulet vain nà meis boc. Cun precisiun eu ser ün ögl e stordsch il daint, el ais già toc. Cun precisiun eu ser ün ögl, il boc quel ais già toc. Eu dun ün giüvel dal dalet, meis boc ais cupichà. La balla il foret il pet, quel tschert patì nun ha. Ma cur ch'eu vez rivà sper el, cha'ls ögls nu glüschan pü, qua il chatschader da per el suot vusch cridand ha discurrü. Qua il chatschader da per el cridand ha discurrü. In ün tschert möd am tuocha la terza strofa. Da l'otra vart quel na chatscheder e saimpel da Fex ho dumandò: Ma quist sturnel, uossa el curria zieva trais ans a que buoch e finelmaing l'ho'l schluppetto e che fo'l, el crida. Üna chosa na d'incler. Ed alura chattò our la s-chüsa. La s-chüsa es be sainza la terza strofa nu vela la poesia ün sternüd e scha mettain quella strofa ün puin cun sel e paiver es la poesia gratageda. Eu pens cha eir co vegn ora quist eir ün as metter in dumanda se svess, che chi's fo, chi's chatta eir in differentas poesias e in istorgias. E nus vains eir co tranter da nus forsa chatscheders o persunas chi vulessan dir ancha qualchosa sur da quel tema, culla la relaziun culla bes-cha sulvegia, chi es sgüra fat tuottafat otra scu cun üna bes-cha chi es domesticeda, chi vegn darcho tal umem e nu tscherna tschercha da's proteger, da surgnir da maglier e üna plazzina choda. Eu vess güsta duos dumondas, però forsa eh. Üna es eir quella, es aint in tia antologia eir texts critics a la chatscha? Sì, sì. O da quels chi sun critics e na critics. Appunto quella inquisiziun d'üna fiergna. E lura ho que differents texts in chi piglian la in chi dess la perspectiva da la bes-cha scu'l tschierv raffinò da Gieri Klainguti, in cha'l tschiervi o eir l'Arpagaus ha scrit üna simila poesia, in cha'l tschiervi observa als chatscheders e ria. Perquai che pustüt in settember es stat la RTR in settember s'ha l'impreschiun cha'ls Rumantschs sun tuots chatschaders fervents. Appunto hai eir Dumenic Andrio üna üna istorgia fich divertenta chi vo inavos sül Actaion da la mitologia greca e piglia eir propi in gir. Tuot quist que do bgeras eir da quellas pü veglias in cha vegn discutò quicò. Già tal Giovannes Mathis es ün quel chi voul ir a chatscha es insè üna figüra ridicula e la marusa ch'el ho, la duonna ch'el vuless gugent marider es già là critica vers la chatscha. Ella disch cha che da quist chi vegn co schluppetand povras bes-chignas be pel plaschair, cha cun da quels nu voul avair da che fer. Dimena que do propi tuot differents puncts da vista, bger dapü scu chi chi vess spettò insè. Che es stat tia motivaziun o tia vöglia dad insomma far quist'antologia? Hast üna relaziun speciala al tema? Ma bain, da schon ün po üna relaziun speciela per ragiuns da famiglia, ma probabel che chi ho plaschì a me adüna d'eiran quistas eir poesias divertentas e e appunto il piglier ün po pel chül o che che do eir già quista chanzun da dal chatscheder dad andas chi l'ultim vo a cumprer si'anda in butia e e nu disch ad üngün ch'el ho cumpro ella, el nun ho clappo ünguotta o o eir che las duonnas discuorran tranter pêr sur da lur homens chi vegn svalischan tuot la chamineda, vegn a chatscha e nu portan a chesa ünguotta oter scu üna granda fam e uschè robas. Que d'eira forsa eir ün ün motiv important, hey. E lura appunto da vis che vast che es tuot l'istorgia eir. E eir cha differents auturs pü cuntschaints han scrit sur da figüras chi d'eiran forsa ün po eir a l'ur da la societed o liet o homens pü pü povers eir chi giaivan a sfrusch o chi giaivan propi a chatscha per necessited our dal temp. Lura tuot la relaziun cun culla legia o cha cha co scrivan eir differents, cha scu la chatscha d'eira aint la legia da chatscha. E perque là nu's stun eir tegner aint scha precis quista legia da chatscha. E uschè. He, sun steda alura propi eir in stutta quent quenta dinamica chi es aint co. Grazie.